Nongvan Duar Amla constituency keparlo Sanghon SP Kongkat arong along nonpu anta tovar mesen chelengdun longlelang. Chokihola Sarihuti asor Sutilo Rengma Kerala pirthe along scooty pen ahiring tangrak pen kachingkoi. Pinpur dame rong ro pachingthurji pulote aphrangsi ke tovar mesen nangji. Sonsi Nongvan Duar Amla constituency angkang Kongkat arong nonpu anta tovar mesen, kejun alang mesen lapen me rihing pusitame nonpu anta araje abolon theklonglelang. Sonsi pini pherangke atum pen kahumri dam ahut alanglitum pen nangkachethandun ke lapu henlo. Nelitum aphan arong nangkelang ma mate nelitum aphan nangkepipe chenamlo ma? Athe nelitum arong lake rong sirkep a-polling center lo. Bonsita nelitum aphan nonpu an tame tovar mesen chelengdun longlelang. Nelitum keso ke-un-e do-an tame barla becheng ahut pulote kaike sitame nelitum ta aje-e kali pulote chibuponsi kilometer kethom phli sose adak an mate main road an pale nangnanglo. Kedamtang election apor ahut penang an atovar aputhak alanglitum pen chechak tekangkanglo. La-anchot ta kalilangsi tovar aphan panong lorlor pinpur alo sitame EM Prabhat Taro arideng pajirlo. So pen ke nangkeklemji aphan sitame nang survey ta vanglo. Bonsitame nelitum pini anta tovar keklem asai abang thekpon longlelang pusi alanglitum pen pherangke atum karju ahut nangchethandun. Lapen non kacharibom sorkar mate BJP arat chari asong kejapon akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen ladak local EM Prabhat Taro alanglitum aphan sodak pen tovar nangselampi serak nangji. Jongsi alanglitum nelitum aphan tovar nangselampi thekser pulote kevangjilang apor ahut sitame alanglitum alongsi dothipji pusi haladak arat atum pen choningripon. Te non mane nelitum ke akon se ba long abang ke here la pondit nangle lahai. Te lahai itum rat atum ke ning dokadetlo. Mane keso un-e lapen ke barla ningkreng pethem nang itum ke la tovar kenangchotlo. Te non amat ke nelitum abang ke ning dahang hedir asonlo. Je tovar abang kenangchotlo. Pini penap chepadukdunlo. Pidek lo. Congress sorkar ta chepadukdunlo, BJP sorkar chepadukdunlo, sorkar abang le chepadukdun pini nelitum abang ke. Seta non amat ke nelitum dak ke, nelitum Kongka arong. Sanghon pu school amen abang ke, mane Kongka arong pu abang ke, rong amen lo. Amatsi dak abang ke rong behek apor ne, ati kopi apor ne. Seta daksi men, ri polling center lo. Seta abang nangrap lang non amat ke, ketong un-e ne pine, ase madu sorkar tame, non kedokok sorkar tame nelitum abang ke, non amatsi nang, nongra nangpon apayan apo tovar abang ke, madu ta kedo kedam lapen ke, keso un-e ta do, dopik kelak keleng ta do lapen ke, chulun yan do, itum kedam do tovar, kenangchot mate. Laso non amat nelitum nangchot ke la tovar abang, non amat pini penap nangpachun nangpo paya si chingridun neli abang ke. Nelitum abang jepon nang abang ke Baithalangso, nohole Amsoi. Laso so jepon nang nanglo. Ke helo mane neli ke pan pangthekthekdet ho. Seta heloving lo. Nelitum gari churi ap seta suri thom nangkokpo. Ante nanglitum la keso ke-un-e homoi gari vang un-edet homoi son son ke nanglitum koson pensi kacheponpon nang? La nelitum ke kebaponlo. Ha Tokborong an he. Mapu Porbosor Tokborong pulo Kolbari pulo he. Nelitum chebapon nangkokpo. Pa avelo. Sorlo keso punoi, lapen sopinso keso punoi, ya keso punoi, un-e pudang nelitum abang ke, chinghorpon nangkokpo. Tangte chinghorpon lenglet nelitum abang ke. Tangte labangso arong along ko tebok terai lapuson pharmacy, lason, medical doma. Sub lason ta center. Ave. Ante la hithi rui pen sub center lapuson nangkebibi lapuson doma? Lason ta ave non mane nelitum arat arong ke. Ya ta ave. Ante la me rihing abang, me rihing nanglitum long ta doma? Aphrang abang lo he. Amat nang survey lo jal nang hing hing lang lang lo. Anke non amat ke bang chop check lo. Ma non puan non kimi bang abang ta bang bela. Ya pina ora repin non amat ke. Ningkan ante posolo, me rihing chethor longle ke? Chethor longle abang ke ningkan. Vaccine na ke ba dokok lo. Ningje son lo nelitum mane non amatsi laso tovar nangpi nangpo biar le he. Ke la kedamtang election ahut ta he. Hangdunlo la, Prabhat Taro mata vanglo mati. Vang pen anke la nangpahaidun noi, tovar ta nangpipo pusi pu le he. Anke mat Nangpipo pu nangchakanglo, anke nangchakang pen nangpulo, abatai batailo nangchakang he. Alam ta nangpipedetlo. Anke mat nangpukanglo, ladak aphi damlo mati. Election aphrang aphrang vang-oi biar le he. Laso ahut ta damlo, so aphrang ta. So aphrang ta damlo, ajat ta dak polling center pen mohila ta vangvepin lang balam le he. Mane nelitum damlo hadak ta. Damlo, nangcheklang, nangcheklang dunde. Thek abang ta ave pusi nangpu, ta belek atum kedam abang ke lata. Pini dun, cheklang dun, longdun lata. Mane nelitum aphan abang ke dak nangcheklang, nangcheklang dunde, pini ajat ta chohang nam ta, nangchohang hep si alam e pu mati, chohang nam ta ajat ta nangpitang pidunde. Mala pusi vangjuilo nelitum e. Tangte. Longdunde lahai ta. Orunodoi longdunde, ajat ta poisa ta longdunde ho. Dobon, select det ho mane. Longle darling lang det ya nangpita. Koson mane labang political tong, mane kaprek party lapuson tong kelang ma. Chok bo. Mane do na ajat ta nangpiponpe. Ante la ration card, job card lahai abang kedo ma nanglitum? Ave, job card ave. Ration card dobon, idhok atum do, idhok atum ave. Tovar dai kosto pilo itum barikha humoi dang keso ke-un-e, arloso keso un-e, ajat keso pusitame he. Keso lo mati. Ke gari punoi jat punoi ta barikha humoi kedam un-e. Ikeng pen isi adha adha longle nangkanglumlum ho kedam anta. Anke lama si nelitum e pilin lan pen me chepon nangkoklo. Gari tame kachingdoi kachingdoi ho. Mane kedam anta. Dak pen ha main road an ko-an kilometer di ladak, laso dak nanglitum tovar keheno abang? Kilometer 3 bak dolang bon. Laso ha main road an kepaleji aphan nanglitum kepon koson son pen lo? Nelitum ma. Kepon dang e, mo pen ipu sonlo. Pilin lan pen chepon nangpo. Mane gari kedam un-edetlo mati, kachingdoi gari pen thapon pulote kachingdoi ponlo tiyo. Idhok ai rusi pen kevung dunlo, kangdoi dunlo, lasonlo jo. Chokihola Sarihuti asor Sutilo Rengma Kerala pirthe along scooty pen ahiring tangrak pen kachingkoi. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Sarihuti asor inut Sutilo Rengma pu Kerala pirthe along kam kachongdat dam pen ajok Kerala pirthe along arni kangsam kam suti det aphi dokan kedam pen puthot methang room kachevang ahut scooty pen ahiring tangrak pen kachingkoi. Lasonsi Sutilo Rengma lake Chokihola Sarihuti Mano Rengma arong asor. Arta lake voter ID pen kachini ateng ke 18. Lapen asarbura amen lake Ranselo Rengma pu henlo. Lapen alanglitum kam kachongdat dam adim lake Kerala pirthe along Karpate, Wayanad district pusi birta nangpachinipon.